ملسا نعى جو ميو سيناء أدوغاراما مسويين مما بونا ليجاوي أوزي نعى سيناء سيارو بيادما كري نمورنا ديا كري نمورنا ديا ناومدايا ني يدتشا نمورنا ديا وامياوسا يدتشا جايا بجبارة توبجبارة جاو سيارو بيادناي نمورنا ديا ميا ناومدايا بجبارة အဲ့တော့သဒ္ဓမအကျိမြောက်စုပေါင်းမှာဘုရင်ဆက်ကလူတန်းပွဲကြီးရဲ့နောက်ဆုံးအပိုင်းရေစကြအနုမောဒနာတရားမိမိတို့အစဉ်ပြင်မဲ့အရိယာပုံနဲ့နာယူနိုင်ပါပြီအဲ့တော့ယနေ့သာသနာတော်နေ့2005ရာ60ခုနှစ်ကိုကောဇာတက်ကလေး2003ရာရှိစဉ်နဲ့9ခုနှစ်တရင်ကျော်လာပြည့်ကျော်14ရက်ခရစ်နှစ် 2022မှာနိုဝင်ဘာလ12ရက်တနင်္ဂနွေနေ့မှာမလေးရှားနိုင်ငံဂျိုမြို့စီနိုင်အာတောကာရမမဆိုးရင်မြန်မာဘုန်းတော်ကြီးကျောင်း၌ပူရိမဝါမထမြောက်တော်မူကြကုန်သောတန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့အားဦးဇင်းတို့ရဲ့ဆက်ယုံသည်သည်အလौဒနာသည်သည်မှတိုင်းသာရွှေမြမာညီကိုများအားလုံး စူပေါင်းညီညာစွာဖြင့်ပထမကြိမ်မြောက်စူပေါင်းမှာဘုရင်တင်ငန်းဆက်ကလှူဒန်းပွဲကြီးပွဲကြီးကျင်းပနိုင်ကြပါပြီအဲ့တော့အခုလိုဂရိန်ပွဲကြီးတစ်ခုစီစီကားကားတိုက်တိုက်မြိုင်မြိုင်နဲ့ဖြစ်အောင်စီမံရတဲ့စီစဉ်ကြရတဲ့တောင်းကအလွန်မတန်ကြီးလေးပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကထိန်မှာထူးထူးခြားခြားရခိုင်ရခိုင်နှစ်တွေကမတူတာက ကထိန်မာတီအလူရှင်ဆက်ယုံမခေါ်ပါဘူးအဲ့ဒီလိုမာတီဆက်ယုံအလူရှင်မခေါ်ဘဲနဲ့ဦးဇင်းတို့ရဲ့တိုင်းသားညီကိုတွေဘောလုံး20နဲ့4တင်းစူပေါင်းညီညာစွာနဲ့ဘောလုံးကန်ပြီးတော့ကထိန်ပွဲအတွက်ထူးထူးခြားခြားရန်ပုံငွေရှာခဲ့ကြတယ်အဲ့ဒီဘောလုံးဘက်ကရတဲ့ရန်ပုံငွေနဲ့ဦးဇင်းတို့ကနေ့စတင်မာတီပြီးတော့ကထိန်ခင်းနိုင်ကြခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ် ဘာဖြစ်လို့ဆက်ယုံနေကိုအလौဒနာအသီးသီးကညီကိုမောင်နှမတွေကိုမပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်အားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းခေကာလအနေထားအရအလौဒေကလည်းမကောင်းကြဘူးအိုတီရီယာလည်းမရကြဘူးအဲ့တော့ဦးသင်းတို့ရဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေကိုငဲ့ညာပြီးတော့ဖုံဖုံနေနေနဲ့ပြောရမှာအလူခံရမှာအလုံးမတန်ဝန်လေးပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကထိန်ဘွဲ့မဖြစ်ဖြစ်အောင်ရံပုံငွေဘောလုံးဘွဲ ဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်ပေးကြတဲ့20လေးတင်သောဘောလုံးတင်ကညီကိုတွေကိုလည်းပဲဦးသင်တို့ဒါလှိုက်လိုက်လဲလဲအတိမှတ်ပြုကျေးဇူးတင်စကားဒီနေ့ကနေပြောပါရယ်အဲ့ဒီနောက်ဗရိသာဘင်အတီးတီးတီးကြတဲ့ဘူရက်ဆက်ယုံ HID Mindbrush Bancha SKB Intertech Classic DDK Edelman EDMI ဆက်ယုံ Fast Engineering Plastic ဆက်ယုံ Mitsubishi Phison အစရှိတဲ့ဆက်ယုံပေါင်းမြောင်များစွာအပြင်အရာဝတီစားတောက်ဆိုင်ပကံမြေမနာခိုရမြန်မာဆိုင်အစရှိတဲ့စားတောက်ဆိုင်မြန်မာဆိုင်တွေကိုကထိန်ပွဲမှာကာယအာဒနာညာနာအားနဲ့ပါဝင်လှူဒန်းကြတဲ့ဦးဇင်းတို့ညီကိုမောင်နှမတွေယနေ့ဒသမအကျိမြောက်စူပေါင်းမှာဗုဒ္ဓဘုရားကြီးမှာထူးထူးခြားခြားကုသိုလ်တွေပါဝင်နိုင်ကြပြီလို့ဒီလိုတွေးပြီးတော့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ကြရမယ်အဲ့တော့မြတ်ဗုဒ္ဓကပါဠိစာပေတွေမှာဒါနံပန္နိတပညတံသမုဒိတပညတံဒါနံလိုတဲ့ပေကံစွန်ကြခြင်းကိုပန္နိတပညတံပညာရှိတွေကချီးမွမ်းတော်မူကြတယ်သမုဒိတပညတံသူတော်ကောင်းတွေကလည်းပဲအားရကျင့်တတ်တော်မူကြတယ်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေ ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့အားရတော်မူကြတဲ့ကတိန်ဒါနပွဲကြီးကိုယနေ့မိမိတို့ရဲ့ကာယအာညာနာဒနာအားတွေနဲ့စုပေါင်းညီညာစွာကျင့်ပပြုလုပ်နိုင်ကြပြီအဲ့တော့ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေကကောင်းတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ငန်းတွေကိုလုပ်တဲ့အခါမှာလည်းပဲအားရပါရခြင်းနဲ့တော်မူကြတဲ့ချီးမွမ်းတော်မူကြတဲ့အဲ့တော့စီနိုင်စုပေါင်းမှာဘုံကရင်ပွဲကြီး နိုဝင်ဘာလ12ရက်တနင်္ဂနွေနေ့ဒီနေ့မှရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ပြီးခဲ့တဲ့ရက်တွေလတွေကကြိုတင်လို့
kering bego ngaruh dua jam eh, kudo kamu di dua jam eh, kering bego caw do mula jare tengah do siutumya dego, pum yo jam eh lo dilo kering bego layau jare eka, dengan yang teteh ini doa wane caw do mula jare betengah do siutumya dego, seitega ni biu ayah bayah cinyo lo. Nengen jaca tanda bama ngaruye bauda badawe, pono jiregu ayah bayah cinyogun yara bumiogun yara alamadeng seitema, cinudia kau ne lo dilo yen tengah dorigu duit ekama bumi yade ekama, mimiye seitema cilen dua de solusi, daga daun deniga badi bada kudo, seitema yen tengah dorigu nene gaga cinyulai de duit de. Dudia bawa sabi jauh dan drama cile yade eka, aje do nabi jema biri macile yade nabi de kudo, nabi ne jado, seitema cinyo de magabu, yang tengah do de jualar eka mantin de gaga, mimi ye dan drama, dudai ye dan drama sini jade memana, eri memana yo sioca biro, yang tengah do de go wadwa unyo. Kadok puso laide akama, osa kulina daun daniga beri benda, turia buaga sabi jo dandra sese cileyare akama, pebuah be yau yau de, mimya de bawa ma, mimya de miuma lupi yare, tapi lu leh sura, koye dana masih de mama nari go sioca biro, yang tengah dori go ayu de belu siku kadolu, adi lu siku kadol laide adu pebuah be yau yau. Mimi de miuma lupi jaya de udunoye nyaswabia nabi ga nabi jo lupi senlo piabu no me piabu do me suro tujuane bawa ma pibesi subi jo dilo lupi ma labi jo beri dandi nilo maya bu nabi ga nabi jo cijinji ngawa ne jaya de be bawa be nengen be miuma lupi ya me subi jo jubi jo jaya de erike India biaya nangai cina ga, kadia mionu ne bimana mionu so biro, mionu kusi de India bima, kadia mionu ga nebet dipjelai, anayalai, bimana mioyo ga nebet dipjelai anayalai, adi kadia mioyo ne bimana mioyo ga duga dipjelai, kuga nipjelai, kuga dipjelai, duga nipjelai, adi ni apa sih duga? Nangai ini ciri ni biang le ciri. Ya tapi apa yang korang mesti lupa itu sembiro beri dana ni rome ciri ma. Kadiam yoga nampak de de. Taja mulu. Kehalangga nampak de pada kadiam yoga ma. Labi jo beri dana ni de. Taja. Kadiam yoga ma ni de lupa de. Ya tapi apa ye zaga babi biu biu awne. Eraja. Mimi ada mioyo ma, pihok lewe, lo mende yeji de, oza anajima bu adue, kubiore zaga luri na thambu adue, mimi ada mioyo ma lupi bu, adi lo mimi ada mioyo ma lupi bu, balu ya mle solosi ye, ya dengar orang kubu miare kapu duare kama mimi lo ye memana rigu, cuaca biro, seitega. Lagesa karawane yoyo jojo seko keroja yang me ada uzino jene kerain dai ga mama bija le ni ko mau nomari bentengan do sientum yadi jual ada kama koye mama nari sioja biro nyodwa seko puzo keroja ra ngaru adue bebuah be yau yau mimi ada miuma lupi ya bu jodia daku ajaudia daku belu dilo sejaga tuwe biro Kalau dia kudo kamu dia apa mahu mian mian tapi jaya me. Kalau hari nampak ni jodia biar nampak donga. Kadang lu baju mangaruh dasar tu mian lu dah jam me lu seitega cobi do tuil lai de. Hari do tuil lai de kama, me beji me ganjil de Mesiria me kau ne seisi de. Nampi orang tu dulu seilesi de. Ari nama yang orang tu le, Mesiria Seigo, Naiu Biro, Aludana Pseo, Koye Seitema, Jansi Lai Nai Ne, Mepje Pseo, Lume Lo Tui Lai Nai Ne. Ari lo Sei Ne,
Jansi Dwito Light Ane Medaka Daundaniga Baribara Miseria Jandugo Mabeji Maganjine Seigo Anang Tai Nine Edwe Bebwa Beyao Yao Ozadegama Jimare Anashire Bogore Bibio Niame Ozadegama Jimaya Jine Ejanga Mabeji Maganjine Miseria Seigo Anang Twila Nina Edilo Anang Dwebido တကယ်ကတိမွဲကြီးရောက်လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲမိမိတို့တသံသမ्या Dudia Waga Sabi, Dandrama Jinle, the Miakala Bello, Bibi Zondo Ne, Chanchan Dadane, Jinle Bio, Nijaya Me, Maboga, Dandaniga, Baribara, Erotachua Piore, Coloma Gosaya Rave, Dari Losia Malu, Bono, Colo Gosaya, Sura Sagaga, A Colono Mamu, the Webbe Mane, the Chuga, Colo Bimelo, Lodala. A job Yamayara, a joke and that way, Mayara, she there. Low down, a same Mabira Muri, she there. Lujin, do be mellow, the Jodo Bogorega. Chanda de, yes, on de, and Yuma. Chanda de, Midazuma, Labido, Lupiare. Do you low art, Dana? Bama, do you low art, a joe? Bama, machine, David Mellow. Ba, Loma, Maloa, de, Kalele, the Yoga. Chandra Midazuma Labido Luwin Zabjede Mwipwa Lare Solo Si Eraga Kang Kang Ye Ajang Diari Ve Palo Kang Kang Ye Ajang Diari Le Solo Si Jene Uzin No Nigo Maunamadi Karelia Dengan Seke Ludan Vema Dana Kudo Kamuri Chuban Ato Bilo Jadalo Dana Sore Kang Ajang Diari Bayin Ne Bebwa Be Yao Yao Chanda de Midazuma Pichayade Bavel Lolo Tua Line do Saint Pierre Dwajare Daja Molo Dana Gudo Gamuri Pulo Nanjabi Solo Si Ma Boga Daundaniga Baribada Chanda Piezone Amyuma Lupiare Nazo Nabanga Yoga Began Ludanye Chandara Surago Ludan Divi Melo Akulo Diadamari Najay Melo Joje Zuli Yale အဲ့ဒါကြတော့လူတိုင်းသိပြီးတော့စိတ်ဝင်စားကြဘူးလူတိုင်းလူတိုင်းကချမ်းသာခြင်းကြပြီမဲ့လို့တရားဓမ္မတွေနာယူတဲ့အခါမှာအခုလိုတရားဓမ္မတွေကိုရိုသေးသောနာယူမှတ်သားကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မာပညာတောင်းတဏိကပရိပတာဘဲဘွားပဲရောက်ရောက်နည်းလည်းဘိန်းတုံးနေမဖြစ်ကြတော့ဘူးတဲ့အတိအလိမ်မှာဉာဏ်ပညာရှိကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ပြီးတော့နေရမယ် အင်ဂျူအီဂျူမြင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေဖြစ်ပြီးတော့နေရနေကြရမယ်ဒါကြောင့်မလို့မြတ်ဗုဒ္ဓဟောကြားတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုတစ်စစ်ပြန်ပြီးတော့ဥသိန်းတို့မက်ဆင်ဂျာအနေနဲ့မြတ်ဗုဒ္ဓထားခဲ့တဲ့မက်ဆေ့တွေကိုတစ်စင့်ခံမက်ဆင်ဂျာအနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဟောပြောညွှန်ကြားတဲ့အခါမှာမိမိတို့တစွမ်းသမျှနာယူမှတ်သားကြတဲ့လိုက်နာကြတဲ့အဲ့ဒီလိုတရားဓမ္မတွေနာယူမှတ်သားလိုက်နာကျင့်
Dandaniga, Maribada, Aloma Dan Yambina, Neb, Yedoni, Bogori, Bibio, Nijayame, Taja Udino, Jene, Karain, the Agarain, the Gama, Alondo, Nigo Monomari, Nabadega, Yandangari Gose Dega, Gio Yare Edwe, Dega, Dandaniga, Maribada, Akubua Gonzolo, Dudiabaga Sabido, Jele Yamezoloji, and Tetado. Nabi Yama Birima Pibio, Nijayame Naban Nega Yan Dangarigo Bumiare, Dweshiko Goroyare, Mamma Narigo, Shota, Layare, Dwe, Oza, Gulina, Dandariga, Baribeda, Mimia de, Yoyoma, Lubibio, Nijayame Nabadonga, Mabeji, Maganjin, Miseria, Yandugo, Nindabio, Lume Tamelu, Sega, Jansi, Lade Kama. May the car, down the nigger, but he better, Babwa, Yau Yau, Oza, Anna, Jimare, Bogori, Pibio, Niame, Never Donga, Gorang Goja, Katane, but that dead thing, Andy, Ara, Danari, Sagat, Ludane, Edwe, Ma Boga, down the nigger, but he better,
Season also, Jewa Chanda, Bogori, Pibio, Niame, Nelson Nebe, Nga Chega, Akulo, the Adamatico, Judezwa, Nayu Madaya, and where Ma Benyanda on the Niga, Beribera, and you eat you the Mimbido, Adi Lema, Yambinyane, Bizone, Bogori, Pibio, Nijayame, Daja Mulu, Edilu, Ajudia, Nava Yao, Kane, Kadelia, the Nasaka, Ludan Wajima, Mimio, Dazantamia, Bama, Ludan Najavi, Edo. အချိန်ကာလကြာလာတဲ့အခါမှာမိမိတို့လူတန်းထားတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကလည်းမမြဲဘူး။အလူခံပုဂ္ဂိုလ်ရန်တန်ခါးတွေကလည်းပဲအမြဲရှိပြီးတော့မနေဘူး။လူတန်းနေကြတဲ့ဥစဉ်တို့တရားဓမ္မတွေညီကောင်မောင်တို့မတွေကလည်းပဲအမြဲတမ်းအသက်ရှင်ပြီးတော့မနေနိုင်ဘူး။ဒါကြောင့်အလူခံပုဂ္ဂိုလ်တွေကအလူရှင်တွေကအလူပစ္စည်းတွေဝတ္ထုတွေရောအားလုံးကမမြဲတဲ့အနေစာသဘောတရားတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့နေတယ်။အဲ
Yomyo Shide, Sensen Shide, Yoyo Dana, Kudokamu, Yulo Dade, Yoyo Daman, Uduzin, Bogogo, Ludan Dade, Dodaban Bogogo, Ludan Yaraga, Bobi, Joje Dujide, Dodaban Bogo Deago, Ludan Yada, Dodaban Bogo Deago, Ludan Yada, Tagaraga, Tabago, Ludan Yara, Bobi, Joje Dushide, Sensen Abjin, Naga, Yao Deago, Ludan Yara, Yanda, Tabago, Ludan Yaraga, Bobi, Joje Dushide, Ero, Yanda, Luada, Pisiga, Boda, Pisiga, Boda, Ludan Yara, Piata Sugo, Ludan Yara, Bobi, Joje Dushide, Piata Sugo, Ludan Yada, Pia Moshi Gondo, Yet Limia Naga, Danga, Alongo, Yiman, Yizu Bido, Ludan Yaraga, Bobi, Joje Dushide, Kane, Ludanet, Karin Denga, Boda Muga, Danga, Dima, Pia Moshi Gondo, Alongo, Danga, Du Alongo, Yiman, Yizu Bido, Ludanet, Kudo Gamu, Jeta, Due, Alomada, Joje Dujima, De Lo, Dilo, Duebido, Mimido, Lonely, Kudo Gamu, Boma, Wamia, Wanda, Piame, Danga, Yiman Bido, Ludanet, Kudo Gamu, De. ตระณะกงตงมาโกสร้างทิ้งยะเดกุโตกาโบปิ๊ดอโจเจตุจีเดตระณะกงตงมาโกสร้างทิ้งยะดาเดงาบาตีละขันอยู่ปิ๊ดงาบาตีละลงจองเนยะดาโบปิ๊ดอโจเจตุจีเดเอ้อ ดงได้ดงได้อาลงจำมาชนะจะว่าสิลูกเศรษฐกันเนบีโยนี่เนี่ยกากาเมตตาบวาลัยอารมณ์ได้โจเจตุจีเออเราอุจินุตการะกมาดีดีละอยู่ยินเนี่ยกบาดูกบาดได้กูเมตตาบวาบิดวาบิอารมณ์ได้โจเจตุจีมาได้เราตะกุกโลกเฮบิจาบิเมตตาบวนาบวามยาดาเดบูบิโยโจเจตุสิเดกุตุกามุกาวิปัตนาเดียเศรษฐกันเนบีโยบวามยาละ ในสัตย์เนี่ยเปียมาไม่เมียบุลูกแก่บุกุลีแล้วไม่เมียบุลูกวุฒุแล้วไม่เมียบุงาดุลูกชินีแล้วไม่เมียไม่ใช่บุเอริลูในสัตย์เนี่ยวิปัสสนาที่อาลีกูเสียใจมาแต่สักการเราเลยไปพิจิตรีดังเวก้ายาไล่เดรีดังเวก้ายาบีโอกุดโอกามุรีลูกบุไม่เมียเลยอย่าเลยพิมีเดสโลสี่ ไอ้ที่เสกันเราดีดังเวก้ายามีเดกุดโอกามุก้าน้องเด็กเจ็บยาเด็กสูสุเนตุยลูกยาบุยาเด็กขาดยาหนายาเด็กขามาเมื่อยาผู้ยาดียาตัวไหนเนี่ยที่ลูกเมื่อเด็กโจเจตุจีเดท้าจอมลูกท่านนักุดโอกามุตีลากุดโอกามุเนี่ยที่ยามันนี่เป็นเนี่ยอารมณ์ตบโกตัดวัดเด็กขาดยามันเดียดสิเดเมียมันเดีย มันมีเจ้าในสามาสงสีเดลูกอะไรวิบัตินาปัญญาลีเลปองสิ่งที่ก็ดุยเดียมันอยู่เดียมันเอร่ามาอโมมีส่งตัวกุดโอกามุกุโลยายาวเดท้าจังอุจินโอกันนี่ยิ่งก้มมองลงมาดีเด็กอะไรก็มาดีท่านนักกุดโอกามุดีละกุดโอกามุดีเอเบียงก้าวมีส่งดังวิกาวิบัตินาปัญญาในสัตย์ยังกุสิ่งที่มาท้าบิดอ มันไม่มาเลยอ่ะมาบอกมาซาเลยบามาจ้าแต่ดีดีอะไรเนี่ยกูต้องการมือดีกูจูบแอร์อาตัวยูโรนั่งจ้าบิดอดีโรด้วยบีวันเมียววันดาบิจ้าบิดเด็กกาละดังบัดดีท้าบามาดีน่าบามาดอดูกาการเนง
Abamado wa dukata karanandi wizaniya. Dhammadita bhamadina bhamado dukha karanam. Abamado wa dukata karanandi wizaniya. Bhamado kudo kaumudo nai milayo bosa bhamada sudo diyadi. Dukha karanam bari dandi unadi yisiye dukha biroyi. Jau yin si dhagaran phi babayi. Abamado wa kudo kaumudo nai mami milayo. Mabo masa kaum yade abamada sude dari diyadi da. Dukha dhamma chanda po chanda nipa chanda yi. Karana ya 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 jau. Jau yin si dhagaran phi babayi. Idi do kudo kaumudo nai milayo bosa abamada sudo diyadi. Siye do kai ajau. Kudo kaumudo nai mami milayo. Mabo masa kaum yade abamada sude dari diyadi. Chanda do kai ajau huye. Vizane yama dainti minja gombi yue. Abamade na kudo kaumudo nai mami milayo. Mabo masa kaum yade abamada sude dari diyadi. Dhammadita gozi-gonga bhi-bhi-dong-jabha-se-gong-dati. Yende along lurantare paunsu kudure go ujino adhokarama masoyin chongde jiye. Sendiri kalau dua, dua kira, ujungnya adakah drama jono iye, naga, adakah itu tenjau, alamno, no, jauh yang ini mah jauh lajar, alam beredar iye kuasa, ujungnya beredar bengkudo, swangkudo, yegudo, bigudo, sadi apa, mungkin luaran jare, drama buza ku, alam kuasa, ujungnya sekar luaran bima cebare, tu cebar tu jauh, jauh yang naga ini adakah itu tenjau mu. Semin bodo, tema Buddha sekaya, coba do, pekawar eh. Eh, udah ini kudo wa, alam subang kudo wa, siapa le? Subang kudo, udah coba api, tema Buddha lah, udah nama jinja bawa me, daya mau jinja bawa me. Ini alam bicara kudo kamu dua, no? Ini takaya siaroriku sekar duran bila siapa le, no? Ujung lagi alam subang itu mabuza dua, no? Alam yang kuasa, takaya sekarang luaran bidap cipade, alam wanjang wanda pi, taru dongin kosu jawab. Taru, taru, taru. Kaya takaya mah alam kuasa, no? Mabuza. Dengan biar sekarang luaran biar nama jadi bicara kudo kamu dua, betul tidak donca amya dan bimbing maaf je barai. Tajam ini sekarang sudah dua, ini sekarang lagi kain aja wa. Lagi agak ini sekarang nama siu sudah si lewat si biro alam, no lay suja wo. Okay, sejauh miao seni miao. Subang ma pokoknya buat je siaga tak mian tua, awam mian biasa umabi. Ero kene juga, kudo kamu susu doa, wan mian wan ta, mimiru neta tu tan mian, jaja sibu, mian dan biwe jaya awam. Ero jadi macam ke, pemandu sini atau karama masukin jauh, tiada makongi ma, jauh niya biang biang bame. Ero jauh niya biang ma pide dua, jauh niya biang bu, jauh tengah bu. เจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ยข้ามาเจ้าก็พิสิทธิ์ช่วยบุตรด้วยยิ่งการีงานเนี่ยข้ามาเลยเว้ยคือในอุตินุก็เห็นจะการกันมาเลยลูดันทาร์เรนวากันมาเนี่ยเจ้าเนี่ยต้องบีว่ามาพิบาร์เลยเจ้าเตะด้วยต้องบีว่ามาพิบาร์เลยเออก็ทิ้งลูชินเดมกาวมีมือลูดานาริกาเจ้าด้วยเลยบาร์เลยเจ้าลูเลยบาร์เลยที่สี่นั้นเจ้ากูลาบีโอคุดอกามุจิจาร์เรมีดูมาสู คุณต้องการมือเรื่องใดเรื่องใดงานดูเจ้าเนี่ยมาเลยงานดูลูบาบาลาลูดีลูด้วยปีโอวันเมียววันตาพิจาวาเจ้ามาลาปีโอเจริญเนี่ยนากะแต่งานรีจวัลลามเอง
kudo kamu sini la biro kudo di loja me edi cawni jeje jadi bu adue ngadu caw alu lebe luta bala lu kadai alu di meka caw alu ba cue ku je ba luta mida apa bi lu di lu dua biro mimido lu de kudo kamu di ku wanya wan da apa jawa alu caw ni ya de ya leisa ku lebe kudin lu caw be ya ni biro tembe thapa me caw labu Semua biaya ini cawang biaya ni biar leh sahaja ko Yunani ni, pemohon ni ya, pemohon beri ko se biar niya de lokasi yang town ni mana, no? Kalau katanya alu di Macau, pak alu bata dolaro, cawang alu bata dolar eh, lo di lo dua biar ko alu dan de, ko do kamu ni ya bama, wanya wanita ni, niatan biwi ya, ke alun lain so, tangga do, asyidu niya do biaya. Yeranam yadomai Gong Jezune Gandaya Gandayai Ajodhya Dogo Yongjiva Gondi Pshiwe Yeneyaku Tavido Dodi Payamushita Dangado Shindum Yadoha Kachayam Yishimya Pridabhimya Nidhagwa Nimyala Swadha Kathilaya Dengadugo Naipayima Ludanja Bhagoyi Pidangado Vashindumya Doha Nizwan Shubhwe Dengabhye Kaya Navagama Nasashido Tadabhavotu Asusudogo Ludanja Bhagoyi Dharanago Dombani Dagawa Nabhado Dila Domyako Yodhizwa Saudhinja Bhagoyi Dhyado Dogo Dhadajibhyo Nayuja Bhagoyi Kathaywa Edwe Jyotiywe Yesinyaji Sangyayaji Nasashito Vyavisa Kudo Dogo Len Jopan Ato Yulauja Bhagongi Nashitaya Jaleyaku Yulauyato Kudo Kamu Asusudo Jau Yavido Dodi Piyoga Nadare Bhanduma Kisiyayue Nalushiha Kaunta Ato Sutu Sumyato Ne Yezong Bilye Nikamuti Naibhai Tathawapa Sipazita Nishipaya Yaneyaku Nulauyato Budho Kamu Nasusuhi Bhubhagagu Nibhasayam Dangado Abhaun Dayaka Dayakama Abhaun Nabhauni Nagawa Nadava Udamya Duha Namya Bhivai Bhagoyi Tumadava Niniyago Asathayue Nimidohi Khandaku Nihin Asang Anokthana Sayyong Sakao Saindunai Sangjan Nijagongdong Dhammadewa Namyanagao Nabhaundunne Niyamamiyato Bhagavata Lagao Yathu Abhye Bhavata Malung
Kwelong Jadong Miba Bobwa Seyadama Sui Miu Mei Sui Bogo Dua Legaon Emya Gudo Ewe Bai Emya Gudo Ewe Bai Emya Yaja Yue Kho Se Nebhya Jamma Chanda Vanda Jadi Tijaba Zido Kalolo Jaya Demya Emya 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 Yuro Jaya Vagono กระทิงดายกากระทิงดายกามานิโกมนมาอาลงโกสิกเนี่ยพะยาบียังกวายุจำมาฉันตาจาบาสิโอสนะยินดีปิจาเดกุตุกองมูอวาวะด้วยยีเดตนจะอะเมียดันเปวยปิตินอสิเดนตัมปะตะเสยอะมะเลเซียနိုင်ငံโจမျိုးอะดอกะรามะมะซุยจอง เสด็จเหมี่ยวสุบามาบงกระดิงติงาสกัดลุรันมวยอาคานาโกพุทธทานนาสีรันเตตฤตุ 3 Siran Dedalu Tadalu